layar. Dan halo, assalamualaikum, selamat malam semua teman-temanku. Apa kabar kalian semua di sana? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat ya teman-teman. Apa jenengan kalau ini ngisinya nanti ya? Iya, soalnya kadang-kadang tok cepetakan videonya. Oh gitu. Saat ini aku tengah berada di Tapi lo Admiralty HP ya, langsung ya, teman-teman. Iya. Tengah menantikan firework, kembang api. Pengunjungnya sudah berbondong-bondong Ya ilmunya masya Allah, banyak banget. Sampai belakang sana. sebelah kanan wong ini sakit banget Mbak. Iya tuh sampai pengunjung itu full. Aduh Bu, pakai tongsis tinggi enak sekali. Ya kan buru sakit Kita saat ini berada di barisan depan ya teman-teman, ngantri dari tadi sore. Aduh, ini di layar kamera saya ada Bude dan Pak D. Ya, tapi takut nanti ruangannya habis. Lailo, dia di sana.
kan dipotong-potong nggak bisa mau di Facebook.